The Business Hub cu Nevita. Oiente, welcome back. Junto cu noi, ora aqui nos tem na mesa Cinta Jurlet Corner, puta di JCI UC. Ando manema bisacaba, nos vai conversar over die projekto novo con Antini Curaçao. Bis. Jurlet, welcome. Danke, Nevita. O pe persona nangu, por exemplo, non conosce JCI UC. Chi come può condannare? Ma visto tu ora mi collega di mia smita metto un membro di JCI, sì. Però mi ti do una buona opportunità per vi spiegare a chi te chi te. Sì. Per me è una cosa buona, c'è una buona persona che sta ascoltando, maniera di vita, visto, mi nome è Shirlette Conner e mi forma parte di organizzazione JCI United Citizens of Curaçao, che ta metà un'organizzazione, un di quattro organizzazioni in Curaçao qui, che ta trova per creare un cambio positivo della comunità. Maneira de vida bisa acaba nos tinha e projeto de Curbes, que tá um projeto especialmente para aspiradona. E sa que tá um projeto também na Nantabini, diante de um panel de inversionista. Então aqui na Nantabini apresentar um plano. Mas é aquilo que você me sabe que você não tem que prometer um evento na Curaçao. Correto. Só tem ainda ter que... Fe tempo com a mita na Curaçao nunca me não entende que estava a ter um pitching em frente do voral no de lá de inversionista. Correto. Não, não está, em verdade, é para mim, organização, é aquela que está bem, não é? É a ideia começar, mas tanto, riba, é o programa, mas não está com a ideia de Shark Tank. Sim, sim. Então, é algo parecido na Shark Tank. A única coisa que está com, na Shark Tank, é o produto que lá acaba, não está bem apresentado diante do panel. Per de caso que nós queira a focus riba e startups nan, puta bem ni kunang nan concepto e esa que nan debim presentele dilante di e inversionista. Que me launch pisa e me seta un concepto of me seta un negocio puta dry cada. No, nós está agora aqui, como da prome ai nós que a focus riba e startups nan. Paso, como me vim tochen, nós está ripara ku nan me se a e push, o sea, e jumpa pa kumisa. E tem que ora na nossa é que o de caminho não curando de quê, dos esse nanta não se dura na é oportunidade ora para nanta o preparar para essa aqui do para dia e mês não me apresentar delante e inversionista não é great que meni um sal nanta o ardo preparar desse sentido com nanta sim a vender na mês vender na produto também porta hasta planificar e também work mais em dia por exemplo com la nostra visa è flujo di senti che vai canada in compagnia sì sì è corretto paesa che ti ha menato tre differenti training cuta uno cuta è cubre parte finanziaria cuta maniera babisa comparan planificare un budget e nello hai anche uno di presentation skills corretto esa che ti comparan presentare davanti ai inversionisti nan cosa come va ben para sicur e dou uma boa apresentação para você convencer o inversionista, não? E não está melhor aí é parte de sales, comprar vender um produto. Então, se você vai conhecer o produto ou o conceito assim é bom, como vou vendê-lo para você com o inversionista e mirar ele cá para você de lá e dizer não, essa aqui é me dá bem pé, me dá bem invertir me sem ninguém. Olá, uns pisa a mim estou aqui interessado por algo parte de inversionista. Passo obi bia tim persona nante bisa hey obi bia mi tava banco com mi idea anto nante horta mi idea anto con e den e jury of e inversionista nan aki con bosan a cover party aki si sì, esente un party verdad ku nosta mas delicado ku ne e ku nosta tene cuenta di je lo bai firma un acuerdo tame dos un non closure agreement camina ku e concepto di ene ki tawaru proteja e por ti insegur que nada nota para ele. Que me importa também, está interessante que nanta vai, se você não passa a nossa conversa com o Hideo, o Maduro de BEP, porta está interessante para nós fazer um e-envelope porta. Lota ideal, é isso, sim. Então, vamos que me para o acu e nota algo existente acaba. No, que me era un samane, paso eigenlijk un e-envelope, bo por usele más bien joven, pa bo por geef aan, bo abotin e abotin en derechi, prome pa explotar idea. Sí, so dor ku ya abo a depone prácticamente cabo, pero no ta un depona, bueno, depone concreta hina, pero en ir geval bota leg vasi, ku abota bota ti idea e paso bibia. Manera oi ma mencionati, persona de bisa si, ormita bai banco,
of mi te bai busca partner nam pa pa tra kune ando nang ta ku mi idea bai hasi algo kune of nang mesta bai carry out de un manera of otro ando kustroba abo kubo no goshi ando desde en caso aki porta eta recomendable si nasie pero zoizo e persona nang kuta sinta de panel ta firma un non-disclosure agreement. Correcto. Comprende. Sí. Okay. Y también de training también la la loja explicación también de Isaki. Entonces, entonces eigenlijk dus daar is iemand die para no que voy de dus para voy que na BIP. Dan moet je saber que no van hey, el producto que está existica, va, pues. Entonces, pero ta tú eres ahí na lo voy hay explicación de durante el training. Great. Our sure let pa so dor que tengo te va a sinalie. Explicami, es nangu que participa. Sí. Una na mester, of kinan tingo hasi pa podumi. Sí. Nos kumisaina. Nos arriba nosa página de Facebook, nos ting un link. Camina nampo inscribi. Inscripción ha abrika ba for di 12 man pasa. Mas obasan di un Facebook di Curbes mes kaba, sí. No? Sí, Curbes. Dus Curbes e yama, dus arriba je mesi e link. Esa kita sera dia 27 di juni aki. Dus sting dosi mang mas pa nampo inscribi. Dus inanate inanan datos nang inalo hay confirmation ta medinos na momento ku nang na inscribi. Okay. Anto la uns bisa kung mi po imaginami ke proseso ta kana. Ke mendi nanta inscribi, nanta in confirmation, di aspes ting e training nang. No. Despues ku na inscribi ku na e confirmation se kanos, nos lo baiti un screening day. Esa kita camina ku tour lo bai pam pasa riba tour e concepto nan kono sa ya e business planan antor di esa kina lo bai screen isaka es unang mas innovativo nos ta echt focus riba innovativo como ku dos que mira compañía na of producto servicio nan diferente de lo cual ta existi kaba que menita bai un selección promeku bai angemenda mane e inversionista na da mira sien empresario trae otro okay na lo pasa de un screening y después de screening aquí na lo hay en confirmación kunang a pasa pa e siguiente parte ku ta bai tayo re e training. Ik ben excited. De training si mag die visita e weekend die is 5 pa 17 di juli. Ja 5 pa 17 di juli. Juli. Que me nes nangu te interessa pa domina no baigo fa casa mes. No. Mas portata o que te chance pa bo make it. Sì, esatto, e chance vana make it. Sì. Sì. Anto pa participane e proyecto aqui e ta exigi un inversion chiquito, un inversion di 250 florin. Anto esa que ta incluir e training nan. Na lo hai guia tambe di nos, si ba mi se na mestier di yudanse con un business plan of so. Anto ere di bensku e dia di presentation tambe kuto bindi di augustus nan por presentar nan concepto di lanti e panel. Okay, que men para mí manera visa summarize. Sí. Dus prometo bin di sete nan tingu soro inscribi. Anto eure preparando mes pa esi man di 5 pa 17 di juli pa training nan. Correcto. Anto eure presentación final. Tabaita bindi di augustus. Sí. Okay. Sí. Dus e dia e na lo tabaita dus manera mas visa di landi di e panel. Na lo tabaita tanan so ne momento e. Dus de camera no bai tinga otra gente. Okay, great. Que me anita er nanku e panelista nan so. Sí. So nos que tenele echta inversionista lang. Nos que tenele echta un tiki priva, pa nan ne momento e, pa te ora ku nan lanta, ku tu costa regla ka. Ku nanta klapa launch e negoci. In teori nos po launch, de se lo pasa despues. Okay, perfect. Que me anita despues di, que me anita bai duro un temporada, un rato sina, promeco por anunciar que ande persona nanku in verdad awardo aceptapa of ayo inversionista do bai ti un programa despues camina nos lo bai presenta e persona nan ku a haya e inversionista des que da claque parte financiero meseta eta puro voluntario des nan ku keta bai presenta e nota obligatorio. Okay. Des deseta men nos lo anuncia despues. Shurlet, si persona nan tin pregunta anto nan ke puntra. Sí. Ti un email of un telefon number ku nan por llama. Sí, nos nan por email nos na curbis.jciuc@gmail.com
of nan bobay komoriba nos página di Facebook anto mananos un mensaje tame via gina nos lo contesta mesora. Okay. Shulo at hobi danki mita e hobi contento ku bosan ting e proyecto aki pe empresario y mi kera finalizar di bia programa dor di ama abukuto yente. Danki paskucha. Si manera ma menciona ka ba anterior si bosan ke escuche programa back of escuche otro programa nan ku tabata ting anterior por visita nos Facebook page The Business Hub The Hub libremente y dimeas otros imán también nos tobar bosan back pues nos tabai ting un programa bas interesante y tres empresarios que tobin presenta un producto ku nan acopila un tu ku llama Mikoto. Eta un combinación de administración, un combinación de recursos no humanos, pero también y más también parte con los turtos lubidari bajete parte de árbol. Bane di sei también lo nos tin un vocero di corpo deco con lo in papel voral también ribe paquete nan con antin también pa desarrollo di bo empresa que mendi no falla solo pa botei otro siman mesmo momento xetoria noche na Telecruzao FM 93.3. Así lo vivo San Avenochitro, Benefita Mesas y daba un placer. Te otro semana.